Polísia Unidade Patrullamentu Fronteira kontinua servisu maka'as hodi garante pás no estabilidade iha fronteira. Iha aniversáriu Unidade Patrullamentu Fronteira ba dala 23, ne'ebé hala'o iha kuartél UPF Batugade, munisípiu Bobonaro, Tersa ne'e, liuhusi diskursu Komisáriu Jerál PNTL Henrique da Costa hateten, UPF nia misaun prinsipál ida mak atu defende legalidade demokrátiku, hodi garante seguransa iha área fronteira ho profisionál, nune'e Polísia Patrullamentu kontinua servisu maka'as hodi garante pás no estabilidade iha fronteira. Unidade Patrullamentu Fronteira la'ós de'it hala'o patrulla. UPF hanesan imajen PNTL iha komunidade nia leet. Imi-nia pasu sira iha patrullamentu hanesan buat ne'ebé realidade hodi reprezenta nasaun. Patrullamentu sira ne'ebé imi halo hanesan mensajen ida katak lei ne'e iha no mós povu ida-ne'e la la'o mesak. Iha fronteira to'o iha suku sira UPF sei nafatin asegura iha tempu kalan no loron hodi tane povu ida-ne'e. Ita sei labele harii Timor-Leste ida ne'ebé nabilan, bainhira ita seidauk sente seguru, no sentimentu seguru sei la moris karik la liuhosi dedikasaun hosi membru UPF sira hotu. Komandante UPF relata kontinua dedika an hodi servisu maka'as iha liña fronteira, tuir lei orgánika PNTL nian, ho misaun espesífiku ida hodi kontinua halo patrullamentu hodi bele evita movimentu ilegál. Knaar ne'ebé ami hala'o, ita haree husi liur, fasil. Fasil ita fó komentáriu, mas la fasil atu ita sai hanesan jogadór iha kampu laran. I o membru sira hamutuk iha ne'e, ha'u hamutuk ho sira, kompromete katak ami sei hala'o nafatin ami-nia misaun, tuir prinsípiu ne'ebé hakerek iha lei orgánika PNTL. No sei tane aas liu valores ita-nia rezisténsia sira, erói sira-nia obra ne'ebé husik hela, ami sei garante la tohit, porsentu ida mós ami labele halo para tohit. Ami-nia esperansa katak amigu, kolega, fó apoiu para knaar ida-ne'e bele sai knaar ne'ebé profisionál hodi servisu iha liña fronteira. UPF mós kontinua halo kooperasaun di'ak ho seguransa husi nasaun Indonézia hodi hatudu profisionalizmu no lealdade iha área fronteira nian, hodi kria pás no estabilidade ne'ebé di'ak liu entre rai rua ne'e iha futuru. Lucy Correia, GMN.